ka tuha-tuha, neujak jok beuet aneuk bak peundidikan agama. Pakon? Watée iwoe beuet aneuk, watée sakét droe aneuk, na soe beuet Quran mak tuha. Sayang, beudai. Meuseu aneuk neujak jok beuet kon, ka brat sakét neuh. Nyan óh meuninggai droeneuh hana ireuet-reuet droe, hana iganggu lé jén jih. Peue teuma cit, nyan watée sakét phon neutelepon neuh. Aneuk woe u rumoh siat, ayah ka brat sakét aneuk. Sang ayah aneuk ka lam sakét brat, aneuk tinggai Kuta Krueng, aneuk tinggai Mudi Mesra bak Abu Mudi, aneuk tinggai Samalanga bak Walid Nu, aneuk tinggai di blang-blang deh, aneuk tinggai di dayah-dayah laén. Beudôh aneuk woe, trok u rumoh, ipeuduek tah, ureuëng ka ramé-ramé rumoh, itueng ie seumayang, icok Yasin, iduek bak ulée ayah, ibi saleuem keu ayah, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam."